Umuchando monene ogera twacha ase esukuru yaitu noringe esukuru yegwetekera enchera amagacharo igare ense are risiki ase abana baranyora achari ende yonsi chicho chirororo echire gwasi nchibwati merangwa abana abakong'anyana buna abanto bare echiro ng'akarwang'ete ochabu igo omonene bwa echisemi ochira twakwanire nere twabeire togochandeka ase esukuru ya amatuko amange tutabwati obokonyi abana baito amasomo mbabwati ayara amaya kwanyora PP1 PP2 iga bare amo ase klasi ekemo kwanyora abana baikaransete baererenetie emegongo abako baikaransete ebirogo abande iga baonchogete igere banyore ase bagochikobeka egetabu basome chicho chioka abana bakogenda igo bakoganyana oyomo kare gesieri igo barigereti orio ikaransitari echoime naende kwamana konyora ko bagosoa ime ase garo echoime anga muna stairs bakobeka amaboko onse kwagura gochigoro igere bagochigoikera ase bagochigosoa baminto igo twanyorete ng'obosoku bwachire no headmaster orega iga bono egasi aya okora tamanyeti nonye nokobeka abarimu baye buyang'a twebeka amo naintwe tokora omokigosomia abana babanyene igere nabaro banyore chisemi chingiya tabwati gentekio nonye nogocha esukuru mapema amanye ng'a mwarimu ki ogocha okonyorwa tamanyeti gagocha korwari aitonyo oicha mapema ake naende saa 4 saa 3 obekire agapagi kaye magega ochire tamanyeti magega asaru ng'anki atiga kegendererete igo ntagete koiraneria ng'a mbuya mono omobiso ogesima bwa echisemi mbuya mono omogambi bwa ensemo eye mbuya mono mwachire ase okorora omochando ore ase esukuru eye iga egi tware gosaba gaki oeshimiwa oito tobwate okitutu masaba omosike gisairo igo tware gosaba ng'a koranche esukuru ya esani is one of the oldest schools ere iga kitutu masaba ototamanyeti ng'a na echibese totanakoegwa gose na oborai bwarenge obobe igo omweshimiwa tware gosaba otare ase esukuru eye ya esani erinde onye okogani gokobororo koranche otokonye buna omweshimiwa oito okitutu masaba tokoiraneria mbuya mono.